Eko. Banyak botol. Tuh, apa aja tadi? Hah? Piung. Saya aja dulu Piung kan? Karena di sini utara. Pahit yang lagi. Jangan lari, Pahit. Kita satu tim. Ya. Awas, ada motor. Nah. Mana sih? Hah? Oh, ke hutan. Di sini ya? Satu tim. Kita nggak boleh berpisah. Satu lagi aja. Nggak bisa. Satu lagi aja. Dani sama Tani bertahanlah. Atau lagi aja tuh aku. Nih. Oh iya di sini. Sama tahu tempatnya situ. Tunggu. Dani sama Tani belakang ngekam. Kita maju. Ya udah. Oke. Eko foto ya. Kamu enggak. Aku juga. Takut nih. Oh my god. Serem banget. Lihat. Mau kemana sih? Kita mau lihat itu. Trevor Henderson. Situ. Ya sini. Woi, Ih, kenapa harus ke situ-situ sih? ke hutan katanya. Situ. Udah, biarin aja Faiz, kita tinggalin. Ih, kok sendirian Faiz? Ya udah. Situ ah. Adek aku itu. Bener apa ke hutan ke situ? Beneran. Jangan bikin menakutkan apa. Jauh banget nih dari rumah kita nih. Awas lo ada penculik. Udah kita tunggu sini. Apa? Mana si Faiz? Ya, Faiz. Ayo jangan ke situ-situ. Faiz. Wah, ada kantukan. Faiz. Biarin dia mah. Yuk. Udah kita balik pulang. Mana sih Cartoon Cat? Tadi dia aku lihat loh ke situ. Mana? Udah hilang. Kayak begini. Ada lagunya lagi begini. Iwana wena pepi. Nani tanah. Ini rumah tua nih. Ile oh my god. Cartoon Cat rumahnya situ. Itu rumahnya. Aku pernah masuk. Parah. Coba kita masuk. Tengah lagi gondol wewe gombel. Apaan Kita itu videonya di pintu keluar aja. Udah. Di rumah tua tuh. Sini. Jangan. Kabur Faiz mah nyempil-nyempil. Itu aku untuk anak beneran. Kan Tadi aku pernah dengar itu. Kayak gini. Di situ. Ini mau kemana lagi? kita mau lihat itu. Ngapain aku mau jalan-jalan? Wah. Jalan-jalan lagi. Tahu coba. Ini bukan rumah tua, coy. Masa ada sandalnya? Kamu ngapain? Mana? Tinggal kemana? Mau masuk. Udah. Udah aja. Jalan mana tuh? Sangat menakutkan, coy. Saya mau makan nih. Saya mau makan nih. Saya mau padang ke kanan. Itu jalan raya. Enggak. Ayo balik lagi. Balik. Balik, aku dengar suaranya.
suaranya tuh. Di situ tuh. Dengar begini suaranya. Ayo. Bener juga kan, aku juga kabur. Aku udah terpikat. Benar. Benar, tadi aku suaranya begini. Aku dengar suaranya. Kita langsung balik pun. Alturki lagi makan orang. Hah? Jangan lari, jangan lari. Alturki lagi makan orang. Oh iya, makanya dia bilangnya. Jadi Gitu. Cat lagi mengincar kita. Makan kepalanya. Lalu Kartun Cat ngeliat aku loh pas lagi makan, pas manusianya habis begini. Anjay dia nak. Pak, aku dengar suaranya loh. Iya begini nih, pas habis makan orang. Begitu. Itu dia menang. Kayak mana panjangkan tangannya? Kayak mana tangannya lagi melawak. Suaranya aneh cuy. Tadi aku megang. Dia deket hutan. Tadi itu. Udahlah. Ini sangat menarik.